Kan member pa pakhat nih tete pakhat a khan i voikhat cu an rian ṭuanṭimi pakhat pa kha kum sau nawnpi rian an ṭuanṭi hmun tihin a dirṭimi an si an rianṭuannak ah khan ani voikhat cu ruah lo pi bak khan mah mi pa kha a tlu ko a tlu i ambulance an au i ambulance rak phanh tik cu a thaw um ti lo i a thi beh. Mah mipa nih a chimmi cu mah hlan ah cun hika hin pulpit cung in an rak dir i caan ṭha kan petu Bawipa min thangṭhat si ko seh an ti an chim tam ah ka ti tawn e te. Sihmanhsehlaw mah mipa ka pawng bak i a vun tluk i a vun thihmi ka hmuh hnu ahcun aw caan ṭha kan petu kan Pathian hi thangṭhat awk tlak pe si hi ka ti e te. Cucaah cun tuchun caan zongah caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan zapi kan kut thang tak in beng tuan hna seh. Ha. These cu kan vun thok pah cang hna lai. E, Pathian bia tuchun ah hin kan zapi te i ruahṭi dingah chim ka duhmi Hebru dal hlei thumnak Hebru dal hlei thumnak cang sarihnak in ka vun rel lai. Cang sarihnak le cang riatnak kha ka vun rel lai. Pathian bia a rak in chimtu hna nan hruaitu hmasa hna kha philh hna hlah u. Zeitindah an nun caan kha a si Zeitindah an nun can kha a si i zeitindah an thih ning a si kha ruat ṭhan u law an zumhnak kha cong hna u. Jesuh Khrih cu nizan le nihin le zungzal in amah ning a si ko. A biathiang kan relmi kan dihlak ca a thar in Pathian sunak pe piak ko seh. Nai tiah kan Khrihfa upa pakhat nih thawngṭha a chim i MCC Khrihfabu ah hin kum tampi ka um cang i kan pastor te nih thawngṭha nan chimmi hi kaa cinken khawmi hi pakhat hmanh um bal lo. Pakhat belte kaa cinken Sia Peng nih Bible ca i mifim pathum timi kha a ngaingai ti cun Bible ca aa ṭialmi a si lo. An laksawng in an chimmi kha a si. An laksawng kha phun thum a si caah pathum a si caah mifim pathum tiah Bible thiam pawl nih an timi a si. A timi te lawng lawng kaa cinken e tiah a ti. Tucaan ah hin thawngṭha ka chim lai. Zapi cun ni cen kin hrim lai timi kha ka thei cia. Sihmanhsehlaw atu caan ah hin ka chimmi a dihlak nan i cinken khawh lo hmanh ah khan hi te hi vun i cinken law vun philh sawh hlah ti sawm kan duh hna. Abraham a dawtu a Pathian na Pathian a si. Carson siangbawipa a dawtu a Pathian na Pathian a si. Kan pi le kan pu hna, kan nu kan pa hna, sangling sangfen, nawltling van lo, hencin hei ti pawl hna a dawtu an Pathian nan kan Pathian a si. Cucaah cun tuchun chan ah hin kan pawngkam i ummi kha keimah nih ah sorry Bawipa nih a ka dawt bantukin nangmah zong kha an dawt ve ti te khan kan kutlai tuan hna seh. Keimah a ka dawt bantukin Bawipa nih an dawt ve. Kha. Ka lawm. Ah, pulpit cung i order kan vun pek hna hin cun chim hin nan ngai tuk i min ong hlai na nawl kan ngei deuh rua tiah ka ruah. Laimi pawl he cun nan ṭha tuk ah. Ah, si ka lawm. I a zei pipa kan chim kho lai lo kan nih hna cu thawngṭha chim thiam zong kan si lo i sihmanhsehlaw mah te kha nan thinlung chungah a nun peng i hmailei zongah nan theih ciami te kha si ko hmanhsehlaw remind an tuah ṭhantu a si peng a si ahcun mah kha a za ngaingai ko tiah ka ruah i tuchun caan ah hin cawn awk a tlakmi kha kan cawn hna awk kha si ko cawn awk a ṭhami kha kan cawn awk a si ko i Cawn awk a ṭha lomi pipi khi va uar tuk len ding kha a si lem lo ti kha chim ka duh. Tulio cu World Cup a si i Ronaldo cu kan uar taktak kan uar taktak te. A bikin pa pawl hrimhrim cu. Kan uar tuk natein Ronaldo bawlung a chuih bantukin cun ahohmanh chuih thiammi kha kan um hnga lo. Kan nu hi Neymar kha uar tuk e Neymar bawlung a chuih po si ahcun bawlung chuih zoh huam. Nungak pawl hi Neymar nan uar tuk e bawlung chuih zoh huam thengmang si lo Neymar nan uar ca bawlung chuih nan zoh ve. Neymar bawlung an chuih ning le Ronaldo bawlung an chuih ning cu kan thi hlan lo kan nu pachung in voi 20 30 man chong so kan chong kho lai lo cu ko lo maw kan chong kho lai lo sinaten kan uar tuk ko hna Messi te hna mu nihin ni chan ah hin kan hmaika i a kal ciami kan pu kan pa hna kan nu le kan pa hna an zumhnak hi cawn awk a tlak tukmi a si ko na tein uar awk kan thei lo. Mah hi kan piatna si ngai deuh tik rua. Ka thin a khuih pahmi thil pakhat cu mah tik ti tikah evangelist pawl kha tampi an si lem lai lo. Minung pakhat pahnih te an si ko lai. Thawngṭha chim an vun thiam i an min a tlawmpal a vun lar ah khan Carson siangbawipa a ṭhat lonak kong an doh i kan nu kan pa sangling sangfen hna vanlo nawtling hna i an ṭhat lonak kha an tlamtlin lo kha an doh i he chete pulpit cung in au ka thin a ṭil hnik mah hngal lo kan si rua tiah ka ruah. Ka hei chim duhmi cu kan nih nih cun kan do lem hna lo, uar zong kan uar ko hna na tein zeitindah an nun chan a si timi kha kan nunnak ah hin kan ruat tuk lem lo in nihin ni tel telefa nan hin ka hmuh ning a si. A bik in atu mino ṭhangthar hi kai Australia ram i a ṭhangmi pawl cun Sangling na thei maw ti cu Sangling cu hodah si kan thei lo. Zei ruangah nu le pa nih pei kan chimh hna lo cu. Van lo nawl tling hodah si kan thei lai lo. Ika khuai le a ṭhumi pawl kha in hal hna ning la ti nan thei men lo ci ta ko. Theimi zong nan um ko lai. Philh awk a ṭha lomi tuanbia, philh awk a ṭha lomi nunning a rak ngeimi miphun kan rak si hi mi vanṭha kan si. Bawipa min thangṭhat siseh. Cucaah cun Australia kan phanh zongah, US ram kan phanh zongah, vawleicung ram zei bantuk ram ṭha ṭha kan phanh zongah, hi hna nunning philh awk an ṭha lo. An nunning cawn awk a tlak tukmi an rak si zia kha tuchun caan ah hin a thar in ruat ṭhan hna usih. Cawn awk tlakmi philh lo awk ṭhami an tuanbia tampi a um. Tuzaan tuchun caan ah hin kan chim dih kho lai lo. Sihmanhsehlaw cu chungah thil pahnih tein vun chim ka duhmi cu zei ruang ah dah kan philh hna lai lo? A pakhatnak, philh awk ṭha an si lonak cu Pathian vision theitu an si. Minung nih hin Pathian vision kan theih lo ahcun ho vision dah kan kal, kanmah ruahnak in kal, kan kal cu. Mitcaw le mitcaw cu anmah le anmah lam in hruai si ahcun hor chungah an tla lai. Sihmanhsehlaw Pathian vision a thei i Pathian vision a hmu i a kalmi cu Bawipa nih lam hruai hna lai. Pahnihnak ahcun Pathian vision kha an nunnak ah hin an agenda ngan bik a si. Thil dang thil tuahmi tampi an nei ko. Thil dang timhmi thil tampi an nei ve ko sihmanhsehlaw anmah i an nunnak ah an agenda ngan bikmi cu Pathian vision tlinter kha a si. Cucu philh awk an ṭhat lonak a si. Ninia mino ṭhangthar pawl nan fim ko lai, nan thiam ko lai. Holhka a tuk in Mirang holh kha nan i tu ko lai natein nanmah nan vision tlinter nan i zuam chung paoh cu nan hlawhtling lai lo. Pathian nih minung a kan ser tikah amah vision tlintertu dingah a kan ser. Sihmanhsehlaw Adam le Eve nih cucu thil cu an rak tolh caah khan ningzak in an um i mualpho an um i bur buk ah an rak i thu. Anmah tein an i tuah chawmmi hnahchawl kha an i phenh i zeihmanh san tlai lo. Minung kan sualnak mak kha a si. Nihin ni chan ah hin Pathian vision nakin Pathian vision agenda nakin nangmah agenda a ngan deuh chung paoh cu a tlaumi ka si ti kha philh hlah. Khrihfabu kan kalnak zongah Pathian agenda nakin kanmah kan agenda kan i kalpi sual deuh a si ahcun kan rau lai lo. Mirang nak hna in kan tlau a rang deuh lai i biakinn ṭhaṭha kan sakmi hna hi aa pum ding an um te lai lo. Khrihfa zumhnak aa hram i thawhnak le Pathian vision cu pa thawng in ni ca tiang a tling peng a tling peng a kal peng vawlei cung chan dong hlan tiang a kal peng dingmi Pathian kawhnak Pathian vision a thei hmasa mi kan Bible ca chungah Abraham a si. Abraham cu Bawipa nih a kaw Pathian nih a auh. Pathian nih auh tikah Pathian nih a vision kha zeidah si timi kha ṭha tein a chim. Cu a vision cu zeidah a si? Nangmah cu vawlei cungah tefa tampi kan pek lai i van i arfi zat le vawlei i these zat kha an si lai e tiah ti a relrel cawk an si lai lo. Milian ngan na si lai, mirum na si lai, thluachuah tampi kan pek lai i nangmah thluachuah kan pek bantuk in midang vialte zong kha thluachuah ka pek ve hna lai. Cucu Bawipa Pathian i a vision Abraham salpa sinah a rak phuanmi a si. Abraham a fimnak, a thiamnak, a ṭhawnnak le a thil ti khawhnak in cu vision cu tlinter khawh ding a si lo. Cucaah cun na kaw a caancaan ahcun a minung sinak in a ruah sual i Pathian nih a kammi vision Pathian nih a kammi fapa a tlin hlan ah a nupa in Sarah Sarah he bia an i ruah i anmah ruahnak in an tuah chommi fapa Ishmael an hrin. Sihmanhsehlaw Pathian a lungtling lo. Cu Ishmael cu a rak chuah tikah an innchungkhar bawmchantu si loin an innchungkhar hnawktu a rak si. An innchungkhar hrawktu a rak si. Cucaah cun Sarah nih ṭhawl a rahnak in ṭhawl hna. Hi salnu le a fapa hi ṭhawl hna tiah a ti. Zeicaah Bawipa nih Abraham cung i tlinter a duhmi a vision tuah a duhmi a vision hrawktu ding an si timi kha fiang tein a hngalh caah a si. Nini kan nunnak ah hin kanmah ruahnak a ngan deuh le kanmah agenda a ngan deuh tikah cun kan innchungkhar hrawktu an si i kan nunnak hrawktu an si, kan miphun hrawktu an si. Philh hlah usih Laimi hna nihin ni chan ah hin. Abraham sihmanhsehlaw Bawipa a biaknak zeitik hmanh ah thleng bal lo. A phannak kip ah Bawipa a biak i Bawipa ca biakṭheng a tuah i theologian Bible thiam ngaimi pa pakhat hna cu Abraham cu traveler of pilgrimage tiah a rak ti. A sullam cu khualtlawngmi Pathian a biami pa tiin a rak ti. Vawleicung kan nunnak hi khualtlawngmi kan si ti cu ahohmanh nih laphuahtu zong nih an phuah i ka bia ṭial thiam pawl nih an ṭial i cuno loka e te ba. We are just a guest in the world. On earth, we are just a guest. Kannih cu khualtlawng menmen kan si. Asinatein hi khual kan tlawnnak ah hin kan rian ngan bik cu pilgrimage, Bawipa a biami miphun, Bawipa agenda kan agenda ngan bik ah chiami miphun. Bawipa agenda kha kan nunnak ah a pakhatnak ah a chiami mi mi zumtu kan si dingmi kha a biapi ngaingaimi a si. Cucaah cun Nehemiah cu Bawipa agenda, Bawipa vision cu an i fiang tuk i mengthong tampi aa hlatnak rali ral in vanlawng zong a rak um rih lo i tinbaw in ni saupi caan saupi kum kum a kum hmanh zong ral hna sa thei lo mu an rak ra i Carson siangbawi nu siangbawipa cu saram tluk lo Lairam hu tleicia kan pa Lairam hu laphuah ning ahcun saram a tluk lomi Laimi sinah cu Pathian agenda cu rak tlinter dingah an nun an rak i thap. Cucaah cun na kaw nih ni can ah hin saram a rak tluk lomi minung cu mi ngai sa ngai bantuk in sut kan i hruk khawh ve i necktie kan i ṭaih khawh ve i kan sam zong a phun phun in kan vun i tuah khawh ve i kan nu le pawl le nungak pawl tampi cu thlakhat ah nan sam hi a khala hi phun zei riam run aa thlen hnga ka ti caan caan ah cun Nan i thlen tuk nak ah nan sam a kangh dih cikcek i nan lung a rawh caan zong tampi um te. Kan pa le pawl nih motor ṭhaṭha kan i mong ahcun kan lung a mui kho tuk i kan motor hi mi nih an kan hmuh piak sual lai lo tiah biakinn ah special tein kan rak ratpi i a kil nem zong ah pa kan duh lo i tentor zapi nih hmuh khawhnak ah khan pakha kan rak i duh duh. Kei chim duhmi cu saram tluk lo Laimi nih zei ruang dah hi tluk dirhmun hi kan rak phanh khawh ve. Cucu amah agenda, anmah agenda a kalpimi hna minung ruang ah rak si lo ee. Bawipa agenda kha an nunnak ah an rak kalpi ruangah khan nihin ni nangmah le keimah nunnak a kan sersiam si. Bawipa min thangthat siseh. Dawtmi nu le pa hna, ṭha tein kan ruah a hau. Ṭha tein kan ruah a hau. Khasan siangbawi nu le siangbawipa nih Laitlang hi a dihlak in an ceuter kho lo. Sihmanhsehlaw thawngṭha cu an rak phorh kho i an nunnak cu an rak pek ko i kan pi kan pu hna sangling sangfen hna nih van lo nawl tling hna nih he chet tiah khuatel lei ah lam le sul lo zong lam le sul zong um lo nak cangvut lak le ruah lak le nilin lak ah khua khat le khua khat pehtlaihnak zong a rak ṭha lo. Cu lakah cun riahcaw te an rak ken i anmah an riahcaw te kha an i ken i an va kal i khua an va phanh tik zongah dawn le dawn le zong um lo ni ni chan ha cun kan ni hna kan kal kan vun phanh tikah hin mu nan kan daw ding lai tu hi inn lei tlun hmanh hi ka fuam sasai ti lo. Inn ah cun rawl chuan a hau lai, inn phia a hau lai. A nuamh tuk ning he te vawlei cung khualtlawng mi si. Ka hei chim duhmi cu nihin ni ah cu kan pi kan pu hna kan nu kan pa hna cu anmah riahcaw ten khuami nih an rak do ral hmu in rak hmu hna i an tuanbia an chimnak i keimah zong ka rel ve mi cu kha kan i pai ta hna lai i nan kan tei lawng ah thawngṭha nan kan chimh lai an ti. Atu keimah hna hi cu thawngṭha chim kho ding hrimhrim ka si lo. A zei pei cu chim hlah, an kut khan tin nan ka cuai lai, an ka teng lai. Ah, hlan lio kan pa le pawl hi mu Pathian hrimhrim thluachuah pek hna te thazaang zong in rak ṭhawng cu an i pai hna i Pathian zong nih umpi hna an tei lo mi hna bak kha um lo cu an khua ning pi an tei hna i thawngṭha an chim ko hna cu. Bawipa rak ṭha tuk ee. Hi tluk tuanbia dawh kan rak ngeimi hna hi mu. Kan fale pawl sianginn kainak ah PhD te nan kai cia ahcun ti thesis a ṭial u. Hi tluk tuanbia roling tuanbia hi vawlei nih hin a record ah a chiah awk a si. Cutluk in kan nu kan pa pawl hna nih re an rak theih i an rak tuar innak le an nun an rak i thapnak le an zumhnak an rak pek rak ngua hin hin ni chan ah hin Laimi cu Kawlram lakah a sifak bik a rak simi le Kawlram lakah a ṭhangcho lo bik a rak si na tein mu. Nihin ni hna ahcun ti kanmah han lawng cu cuno bama re si khe in do ce yu pe khun hlo ba no rak ngai thiam u. Nihin ni hna ahcun Kawlmi nihin ti Chin an kan ti an kan upa ning an kan ṭihzah ning kan nih siang kan kai lo ti hna cun te kawl kan thiam lo i ma pi kala pi kala in kawl ka kan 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 hmang tikah khan an kan ti mi cu hei kong khi mia Chin pe po la an kan ti cu Chin pe po ti re ru cu sullam lo minung cio cio te an duh chan ah Chin ṭawng kan ti cu an kan neng ning hi dawr ah kan vak i tangka an ngei lai lo ti kha an kan ruah i mezu yin dawh na lak lo a si ahcun kan in ve lai an ti an hi an hlim i an kan dian hnawh cu a bikin khuate le rak rami hrimhrim cu an rak kan nek tuk zatha buta pawl zatha kan hngah train kan hngah ah hin Laimi kan si ti si ahcun an mit au khi aa thun dang. Mah tluk cun an rak kan nek, an rak kan nek. Sihmanhsehlaw atu ahcun ti kan tlun ah khin ti sia sia be tuam le sia nan ngaihchia kan e pian la re no an kan ti ho pa re kan ti oh sia sia an kan ti zeidan duh lai ba we ba ba lo chim le zeidan duh lai an kan ti an kan u pa ding le an kan ti za ding le ဟဲကောင်นี่เอ้ยကိုယူသွားလိုက်နော်ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့ဟုတ်ကဲ့ဆရာတဲ့လှန်လျင်ကန်တီนัก pawl kha Kachin te kha khen pai te sai ka tama pawl khe ka du pawl rian ka fial so ve ton hat so kan nu le kan pa pawl tampi nan rak in ko lai cu kan fale pawl nih cun tampi cun nan thei lai lo mu an kan nek taktak cu. Sihmanhsehlaw ni ni ah cu bantuk in miphun lak zongah miphun ṭha si ve ding in kan rak si khawh ve hi kan pu kan pa hna zumnak ruangah rak si. Thlak awk ṭha lo, thlak awk ṭha lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu nizan le nihin aa thleng bal lomi a si. Abraham Pathian, sangling Pathian, sangfen Pathian, vanlo Pathian, nawltling Pathian a si. Nihin ni nangmah le keimah kan biakmi zong Abraham Pathian, sangling sangfen Pathian an rak si. Dr. Hre Kio kan sinah rak phan i a birthday he ai tong. Cu a birthday lio ahcun keimah thawngṭha ka chim i ka lawm tuk. Dr. Hre Kio a birthday pi thawngṭha ka chim. Kan Khrihfabu nih a birthday kan tuah piak. Cu ah midang nih cun phil cang keimah nih ka philh khawh lomi cu a hlan ahcun Laimi cu khoika dah um ti hmanh theih a rak si lo na tein nihin ni ahcun vawlei cung state pi ah vawlei cung platform pi ah Laimi Dr. Hre Kio ti theih si ve cang. Cucu kan pu kan pa hna thawng in rak si. Vawleicung level in a dir kho ve dingmi, vawleicung level in a cawlcang kho ve dingmi Laimi kan si hi. Kan fale kan nau pawl Laimi na si ruang i zapi hrimhrim la, i zapi hrimhrim la. Khrihfa na si lo tu belte cun i zapi, zumtu na si lo bel cun i zapi. Ah, khi phun dang cun ka ruat hlah u law, pastor ka ṭuan hlan khei su ka ka ṭuan i ti. Miphun dang tampi he rian ka ṭuan i. Khoika ram dan na rak rat an ka ti ah hin teh. Ah, khoika mi dan na si an ka ti ah hin. Ah, Kawlram mi ka si ka zeitik hmanh ah ka ti duh bal lo. Ka ram cu ka, ka ram cu Myanmar. Sinain ka miphun cu Chin ka ti hna i Chin sinak kong kha Chin kan sinak kong kha ka hrilhfiah hna. Aw tiah an lungfiang. Cucaah cun zeiruang dah ma kha ka hrilhfiah ti si ahcun Chin cu Khrihfa kan si. Bama he kan i lo lo ti kha ka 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 langhter duhmi kha si. E cucaah cun ni chan ah hin kan fale kan nau hna Chin mi kan sinak hi Mirang sin zong zapi hlah a zei bantuk mi sin zong zapi hlah Chin ka si i ti u. Khrihfa ka si i ti u. Nihin ni university a kaimi kan fale kan nau pawl a cheukhat cu lunch an ei lio ah thlan cam ngam ti lo. Student canteens ti hmai ah minung zapi minak mi rang mi ngo Asian tampi um bi lunch kan vun order lunch vun cawk thu i Bawipa ka lawm hihi na ka pek mi hi ti sam ding kha a mi ning kan hmuh sual lai tiah sam lo in bung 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 ei kal ko. Ahodah na zahpi? Nihin ni na tuanbia hi na theih si ahcun mah hmai bak ah khan Bawipa kha na thangṭhat lai. Oh, hi Ocean ram campus university ah pei lunch keimah chimi pa lunch ke khawh ve hi na ti lai. Na porhlaw lai. Cucaah cun a hmasa bik Vamasa kan rat lio khan ti Brisbane ah khan caan kan hmang i khuachung ah an kan vahpi i minung tampi a um. Maka cun siama Van Nei Man le sia Bawi Thiang Bik le siama nan si le keimah ka au hna i rau thla cam hna usih ka ti hna. Minung a kalmi cu chokvai an um i kan za kan kut kan i tlaih i cuka ahcun Bawipa sinah lawmnak kan chim. Zeicah? Hi kan zumhnak hi zahpi awk a tlak lomi zumhnak a si i cawisan awk a tlakmi zumhnak a si i mi nih an i cawn ve dingmi zumh awk tlak kan Pathian a si. Cucaah cun tuchun chan ah hin ti philh hna lo si kan nu kan pa hna an zumh ning kha zeitluk in dah nu nan i pe nu nan rak i thak i hi an zumhnak nih zeitluk in nan Laimi kan nun a kan sersiam i miphun dang ram dang lak zong ah a tom mei si loin hin ni hmanh ah hin a lu lei ah kan chia cang tu kha kan nu kan pa hna an zumhnak rong ah a si. Bawipa min thangṭhat siseh. Chikkate CCOC zelo kha ya kha vun ka piah piak ta lo fale pawl. Kan pu kan pa sangling sangven next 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 vun tuat thluahmah ko, next vun tuat thluahmah ko, vun tuat rih ko. Oh kha zan zan ah ka chim cang mah kong hi, sihmanhsehlaw aa pummi kha nan tlawmpa caah khan ti ka vun nawh ṭhan lai. Kan nu kan pa hna nih vision an rak ngei cu, cu vision cu Laimi cu Khrih ca kan si lai timi kha vision Pathian agenda pi kha an nunnak ah an i ken tikah khan CCOC Chin for Christ in one century timi vision pi kha an rak thok i 1984 ah, 1983 ah khan an rak thok. Thongkhat zakua 80 kum thum ah an rak thok i cu ahcun missionary nungak tanglo tete, siangkai lo mi tete, catang ngei lo mi te an rak si ko na tein an nun an rak thap ciammam i ti. Cu ahcun Laitlang an zeihmanh a chuak lo. Khika khi thlan thlanlung khi nunga ngai siam a thlanlung a si, kum 18 te lawng a si, zoh ko u. Ni ni kum 18 kan fale kan nau pawl hi a ngakchia tuk ah kan in ruah hna cu kan thinlung chung ah hin ti. Sihmanhsehlaw kan nu kan u le chan ahcun Pathian ca nunnak an rak thap cang. Mah kum 18 nu te khi kan pa Reverend Dr. David Van Bik cu a rak ra i a rang cungin a ṭum i khi thlan hmai ah a khuk aa bil i, Bawipa, kei na salpa hi hi nu hmanh ka tluk lo ee, hi na salnu ka tluk lo ee, tiah mathli a rak thlak i a rak ṭap. Kan chim duhmi cu zeidah si ti si ahcun Laimi Bawipa ca hero kan si. Bawipa ca hero kan si caah khan kha mino ṭhangthar te pawl nunnak an vun thap ciammam i nu le pa pawl nih chaw le van hel chete hnu lei in support an rak tuah ciammam i kum 16 te lawnglawng CCOC a rak ṭuan nain tangka a hmanmi khi a kanan rel cawk a si ti lo. Mah lio chan ah ramdang a phanmi ho hmanh rak um rih lo. Dollar rak hman rih si lo. Sihmanhsehlaw mah vialte tangka rak chuak hi mu. Zei ruangah? hmai ah a kalmi nunnak a thapmi hna missionary hna ruangah an si CCOC ruangah a si. Cucaah cun Bawipa nih thluachuahnak a pek ciammam i an rianṭuannak khi zumtu lawng tein thawng 20 le thawng nga reng lo an rak hmuh i nihin ni ahcun taksa in kan ram pumpi in Pathian nih a kan cawisang ciammam i vawlei cung ah hin a ka kip lo ah kan rak phan ve hna. Bawipa a cawisang i mino nan si si ahcun nihin ni ah Bawipa nih an cawisang ve hna lai. Cucaah cu atu kan fale kan nau pawl hi ti a cheukhat cu jobless nan si. University nan kai i nan dih rian ṭuan ding nan ngei lo tuah awk nan ngei lo nan degree pi kha hmannak nan thei lo a paam taktak ka ti a paam taktak. Bawipa nih an auhnak hna hi thei u law respond vun tuah u law Bawipa nih a let tampi in thluachuahnak an pek hna lai an hman hna lai. Cucaah cun atu ah hin CCCA nih kan main project ngai i pakhat kan kalpi mi cu kan fale kan nau hna missionary ṭha mission minded nan ngeih khawh nak hnga ding ca le cun missionary zong nan ṭuan khawh nak hnga ding ca nihin ni ah mission ṭuan ning a tam tuk kan mah Kawlram nih cun va kal awk a ṭha lo i ti ka dang hmun dang zong kal ding tampi um pi nan hnu le in local church minung local church pukul nih kan in dirpi hna lai cucaah cun atu ah hin hi tluk roling tuanbia a ngeimi Laimi Chinmi kan si hi phil loin Khrih caah nunnak aa thap vemi kan si dingmi hi a biapi ngai. Khem kan tuah, kum tinte khem kan tuah, khem ah kan piang thar ṭhan lengmang, kan piang thar ṭhan lengmang. Hmailei ah kan i thawng kho lo, zei he dah kan i lawt cu. Kanmah holh cun lei thawng pa kan ti i zei dah si a fa a fa a fa mi te a hmailei kal kho lo, a hnulei lawng te aa thawn pengmi kha ha Sapaton rat maw? Ah, mah cu ka theih bal lomi bak a si. Sapaton rat timi cu innse pakhat bantuk kha a si ti. Na chia si ahcun, tin na chia si ahcun ni cu a hmai le ka lai lo, a hnu le ka te te a thawn lai, tin te te a thawn peng lai. Ni ni Khrihfa mi hi ti mah he cun kan i lo. Khrihfabu nih khem an kan tuah piak tangka tampi a dih. Asinain hmai kum ah khem tuah piak ṭhan kan hau. Kum chilo khem tuah piak ṭhan kan hau. Cun kan i cawnpiakmi kha khamnak kong lengmang, khamnak kong lengmang. Ta kha la le di time be, na kha la le di time be. Se kha la le di time be. Bantuk kha kan si cang. Zei ruang dah si? Ni ni ah hin hi missionary kum mino tete pawl hi mu tharuk tin ṭan an pek hna i tharuk tin ṭan an pek hna i Bawipa ca nunnak an vun thap tikah cun Bawipa sunparnak tampi a rak lang. Cucaah cun atu cu kal caan a si cang. Cawn caan a si ti lo. Na kal lo a si ahcun na hnu le na kir lai. Na kal lo si ahcun na nunnak a rawk lai. Cucaah cun tuchun caan ah hin vun chim le sawm kan duhmi hna cu nu le pa vialte hna atu ah in len chabawng kan in phuahmi hna khi mu nangmah nawl si ko na duh cun i lak na duh lo cun i lak ko i lak hlah um ko hlah zeicah nih na sisi nih hin kan miphun huap in Pathian nih a kan kawhnak kha Pathian nih a kan theihnak kha kan fial tuk caah kan zapi te tel hna ti kan duh caah capawm kan in phuahmi hna kha si cucaah cun mah kha nan i lak a si cun kan i lawm tuk Bawipa zong nih thluachuahnak an pek hrimhrim ko hna ti zong ruahnak ka ngei. Ka chim duhmi cu atu voi khat kha a si lo. Kan thinlung chungah kan nu kan pa hna nih an rak zumhnak kan thinlung chungah Bawipa nih agenda a kan chiahpiakmi kha kan i ken ve i Bawipa a liannganmi a vision tlinter ve tu dingah Bawipa nih a kan kawhmi kan si zia kha i philh loin kan nunnak caan a tangmi hmaan khawh i zuam hram hna ti kha sawm bu in ka bia ka dongter. Kan dihlak Bawipa nih suan pe piak ko seh.